La plume de l'enfant s'envole, emportant avec elle des mélodies et des rythmes qui dansent sur la page. Les sons et les paroles s'entremêlent, créant un monde de fantaisie où les rêves et les émotions prennent forme. Je peux chanter un arc-en-ciel, chante à tue-tête, avec des couleurs vives et des notes joyeuses. Les mots flottent dans l'air, emportant la créativité et l'imaginaire. Les enfants chantent, les adultes dansent, et les musiques s'entremêlent, créant un spectacle vibrant et coloré. Scintille, scintille, petite étoile. Comment tu es loin, au-dessus du monde, si haut comme un diamant dans le ciel? Comme je me demande ce que tu es, quand le soleil est parti, et que tu montres ta petite lumière. Et puis, les pattes du chat bondissent, et la vache saute par-dessus la lune. Le petit chien adore voir tel beau, et les plats s'enfuient avec la cuillère. Les sons et les paroles s'entremêlent, créant un monde de fantaisie où les rêves et les émotions prennent forme. Les ponts de Londres s'effondrent, et les pierres tombent, faisant place à un monde de rêves. Les rames, rament, rament, ton bateau, doucement sur le ruisseau, joyeusement, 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 la vie n'est qu'un rêve. La belette tout autour du banc entorchit, le singe a chassé la belette, et la petite fille a ramassé la lettre oubliée. Les mots et les sons s'entremêlent, créant un monde de fantaisie où les rêves et les émotions prennent forme. Iti piti ma poule noire, pipiti ma main noire, elle pond des œufs pour les messieurs, parfois un, parfois 10. Les sons et les paroles s'entremêlent, créant un monde de fantaisie où les rêves et les émotions prennent forme. Marie avait un petit agneau, petit agneau, petit agneau, Marie avait un petit agneau. Sa place était blanche comme neige, et l'agneau était surdalé. Les ours en peluche tourne-toi, ours en peluche, touche le sol, ours en peluche, attache tes chaussures. Qui va faire, ours en peluche, monte les escaliers, dis tes prières, éteins la lumière, dis bonne nuit. Dicori doc, la souris monta l'horloge sonna 1 heure, la souris descendit en courant. Les sons et les paroles s'entremêlent, créant un monde de fantaisie où les rêves et les émotions prennent forme. Et enfin, les 10 petits Indiens, 1 petit, 2 petits, 3 petits Indiens, 4 petits, 5 petits, 6 petits Indiens, 7 petits, 8 petits, 9 petits Indiens. Les sons et les paroles s'entremêlent, créant un monde de fantaisie où les rêves et les émotions prennent forme. Où est Tompkin? Où est le pointeur? Où est le grand homme? Où est l'homme de la bague? Les sons et les paroles s'entremêlent, créant un monde de fantaisie où les rêves et les émotions prennent forme. Gouzet gouzet gambé, où dois-je aller en haut et en bas, et dans la chambre de madame, j'ai rencontré un vieil homme qui ne voulait pas dire ses prières, je l'ai pris par la jambe gauche et je l'ai jeté en bas des escaliers. Et ainsi, la plume de l'enfant s'envole, emportant avec elle des mélodies et des rythmes qui dansent sur la page. Les sons et les paroles s'entremêlent, créant un monde de fantaisie où les rêves et les émotions prennent forme. La nuit était sombre et silencieuse, mais dans une petite rue, un groupe de personnages inattendus se réunirent pour chanter et danser. Il y avait les moutons noirs, les fourmis, les cordonniers, les petits singes, les enfants, les parents, les canards, les araignées, les canards, les chatons, et bien plus encore. Les moutons noirs, portant 3 sacs, commencèrent à chanter et à danser, leur voix harmonieuse se mélangeant à celle des fourmis, qui marchaient en ligne, 2 par 2, 3 par 3, 4 par 4, 5 par 5, et ainsi de suite. Les cordonniers, avec leurs chaussures, rejoignirent la fête, chantant et dansant avec les petits singes, qui sautaient et tournaient en rond. Les enfants, avec leurs parents, chantèrent et dansèrent, leurs voix éclatantes se mélangeant à celles des canards, qui sortirent de la gouttière pour rejoindre la fête. La petite araignée, qui avait été emportée par la pluie, remonta sur la gouttière, séchée par le soleil. Les roues du bus tournèrent en rond, les essuie-glaces faisaient swish swish, et le klaxon bip bip. Le bébé dans le bus regardait tout autour, heureux de voir sa famille. La famille, papa, maman, frère, sœur, et bébé, se tenaient la main, chantant et dansant ensemble. Piou Piou, qui avait perdu ses moutons,
les retrouva en remuant la queue derrière eux. 3 petits chatons, qui avaient perdu leur mitaine, les retrouvèrent et commencèrent à pleurer. Mais, heureusement, ils les trouvèrent. Avec leurs moufles, ils purent manger de la tarte. La nuit s'écoula, remplie de musique, de chants et de danse. Les personnages s'en allèrent, se séparèrent, mais la mémoire de cette nuit magique restera avec eux à jamais. Et ainsi, la nuit s'acheva, laissant derrière elle un sillage de joie, de musique et de rire. L'histoire des 3 petits chatons et les moufles souillés dans le petit village de la campagne, où les rues étaient bordées de jardins verdoyants et les maisons avoinaient des toits de tuiles rouges, vivait une famille de 3 petits chatons. Ils habitaient dans une petite maison avec une mère aimante, qui les nourrissait et les soignait avec amour. Les chatons se prénommaient Félix, Gaston et Émile, et ils étaient si joyeux et si curieux que leur mère avait du mal à les garder tranquilles. Un jour, alors qu'ils étaient en train de jouer dans le jardin, les chatons découvrirent un petit tas de boue sombre et gluante. Sans réfléchir, ils se mirent à jouer avec, en créant des boules et en les lâchant dans l'air. Mais, hélas, leur jeu leur échappa de la main, et les boules de boue atterrirent sur les moufles de leur mère. Lorsque la mère des chatons rentra chez elle, elle fut horrifiée de voir ses moufles souillés par la boue. Les chatons, qui avaient peur de se faire gronder, s'enfuirent dans la pièce voisine, où ils commencèrent à soupirer et à miauler en écoutant les pas de leur mère qui s'approchait. « Oh, chère mère! Nous avons très peur de nos moufles. Nous avons sali ce qui a souillé vos moufles. »« Vous, vilain chaton !» cria-t-elle, indignée. Les chatons, qui savaient qu'ils avaient fait quelque chose de mal, se sentirent honteux et les larmes leur montèrent aux yeux. Mais leur mère, qui les aimait trop pour les laisser se sentir coupables, leur dit « Ne vous inquiétez pas, mes chers chatons. Nous allons laver ces moufles et les suspendre pour les faire sécher. » Félix, Gaston et Émile se regardèrent, soulagés, et commencèrent à miauler de joie en entendant les paroles réconfortantes de leur mère. Ils virent comment elle prenait les moufles souillés et les portait à la rivière pour les laver. Ils virent comment elle les suspendait à un filin pour les faire sécher au soleil. Lorsque leur mère rentra chez elle, les moufles étaient propres et sans tache. Les chatons, qui étaient restés à la fenêtre, virent leur mère les regarder avec un sourire et dirent en chœur « Oh, chère mère, regardez, regardez, nos moufles. Nous les avons lavés. Vous, bon chaton. » Mais, à peine eurent-ils prononcé ces paroles, qu'ils sentirent un petit frémissement dans l'air. Ils se regardèrent, inquiets, et crièrent en même temps « Oh, chère mère, regardez. Nous sentons un rat tout près. » La mère des chatons regarda autour d'elle, mais ne vit rien. Elle sourit et dit « Ne craignez rien, mes chers chatons. C'est juste votre imagination qui vous joue des tours. » Les chatons, qui savaient que leur mère avait raison, se sentirent rassurés et recommencèrent à miauler en écoutant ces paroles réconfortantes. Et, lorsqu'elle leur dit « Si vous êtes heureux et vous le savez », les chatons répondirent en chœur « Applaudissements, par si vous êtes heureux et vous le savez. » Ainsi, les 3 petits chatons et leur mère continuèrent à vivre heureux et en harmonie, pendant que les moufles souillés devenaient un souvenir oublié, mais jamais oublié. Voici une version réécrite de l'histoire en français, avec des descriptions vivantes et un langage riche, les chants de l'enfance dans un monde de joie et de gamins, où la musique est partout, les enfants chantent et dansent avec enthousiasme. Ils entonnent des chansons traditionnelles, pleines de vie et de magie, qui émerveillent leurs oreilles et leurs cœurs. La petite théière, il y avait une petite théière qui vivait dehors, sous la pluie. Elle criait pour attirer l'attention, car elle était à court de vapeur. Elle changeait sa poignée et son bec, et attendait que quelqu'un la renverse et la verse. Mais personne ne venait la secourir, et elle était seule dans la pluie. Dr Foster était un homme qui avait disparu après avoir marché sous la pluie. Il était entré dans une flaque d'eau et n'y était plus jamais retourné. On racontait que personne ne l'avait jamais revu. Les jeux d'enfance, les enfants jouent ensemble, dans la rue et dans le parc. Ils font le hockey-poké, avec leurs bras et leurs jambes. Ils chantent et dansent, heureux et libres. Scintille,
la petite étoile scintillait dans le ciel, comme une petite pierre précieuse. Les enfants regardaient et se demandaient ce qu'elle était. Elle brillait comme un diamant, et ils aimaient la contempler. Les pères chantent avec leurs enfants, en leur faisant découvrir les joies de la vie. Ils leur apprennent à jouer des instruments et à chanter des chansons, pour partager leurs moments de bonheur. La vie est un rêve, où les enfants peuvent s'imaginer et créer leur propre monde. Ils peuvent être ce qu'ils veulent, et faire ce qu'ils veulent. C'est un monde de liberté et d'innocence, où la musique et la danse sont partout. Les chansons traditionnelles. Les enfants chantent des chansons traditionnelles, qui ont été transmises de génération en génération. Ils apprennent à chanter et à jouer des instruments, pour partager les joies de la vie avec leurs amis et leurs familles. Les fêtes sont des moments de joie et de fête, où les enfants peuvent se rassembler et partager leurs moments de bonheur. Ils mangent des gâteaux et des sucreries, et boivent du lait et des boissons chaudes. Les jeux de poupées. Les enfants jouent avec des poupées, qui sont comme des amis imaginaires. Ils leur parlent et leur disent des histoires, pour les faire vivre et les rendre heureux. Les rires. Les enfants rient et s'amusaient, en faisant des plaisanteries et des grimaces. Ils s'amusent à faire des clowneries et des pantomimes, pour se faire rire et se sentir heureux. Les chants d'adieu. Les enfants chantent des chants d'adieu, pour dire au revoir à leurs amis et à leur famille. Ils s'embrassent et se disent à bientôt, car ils savent que demain sera un autre jour de joie et de fête. Dans le petit village de Luminaria, il faisait un jour d'été comme les autres. Le ciel était d'un bleu éclatant, les fleurs étaient en fleurs et les arbres étaient verdoyants. Mais il y avait quelque chose de spécial ce jour-là. Les enfants du village avaient découvert un secret qui leur permettrait de jouir de la beauté du soleil de manière unique. Les petits enfants, avec leurs joues roses et leurs yeux brillants, s'étaient assemblés dans la prairie ensoleillée, juste à l'extérieur du village. Ils portaient des sourires enthousiastes et des yeux remplis d'attente. Ils s'étaient mis d'accord pour demander au soleil de sortir de derrière son écran d'arbres verdoyants et de leur faire jouir de sa présence. « Soleil, monsieur Soleil doré, s'il te plaît, brille sur moi !» cria l'un des enfants, tandis que les autres s'approchaient à leur tour. Mais le soleil, occupé à caresser la terre de ses rayons, ne sembla pas enregistrer leurs paroles. Les enfants se regardèrent entre eux, déçus, et recommencèrent à appeler le soleil. « Oh monsieur Soleil, Soleil doré, se cache derrière un arbre. »« Pourquoi ne nous laisses-tu pas jouer avec toi ?» demanda une petite fille, les yeux mouillés de larmes. Les autres enfants se mirent à prier et à invoquer le soleil, espérant qu'il leur répondrait. Et puis, comme si le ciel lui-même leur avait entendu, le soleil commença à se déplacer lentement derrière les arbres. Les enfants retinrent leur souffle comme il apparut, comme un éclair de lumière, dans la prairie. Le soleil, doré et rayonnant, se mit à danser sur les enfants, projetant des ombres vives et des reflets éclatants sur les fleurs et les herbes. Les enfants éclatèrent de rire et de joie, et commencèrent à jouer avec le soleil, comme s'il s'agissait d'un ami. Ils dansèrent autour de lui, se laissant emporter par la chaleur et la lumière, et se sentirent libres et heureux. Le soleil, comme s'il entendait leur joie, éclata de rire et se mit à jouer avec les enfants, créant des arcs-en-ciel et des étoiles dans le ciel. Les enfants purent sentir sa chaleur et sa lumière, et se sentir comme si le monde leur appartenait. Et ainsi, le soleil et les enfants de Luminaria continuèrent à jouer ensemble, créant des souvenirs inoubliables et des moments de pure joie. Les enfants apprirent que, quelquefois, il suffit de demander avec amour et de croire pour que les rêves deviennent réalité. Et le soleil, satisfait de leur joie, continua de briller sur eux, comme un ami fidèle et éternel. La chanson des rêves dans les jardins de la mémoire, où les souvenirs fleurissent comme des fleurs, il y a une chanson qui résonne, une chanson qui berce et qui joue avec les mots. C'est la chanson des rêves, la chanson des enfants qui jouent, qui rient et qui chantent. Les petits singes dans un lit, un petit singe sautait, un autre encore. Mais, hélas! L'un d'eux est tombé et s'est cogné la tête. La mère a appelé le docteur, et le docteur a dit, plus de singes sautant sur le lit. Mais les petits singes n'ont pas obéi,
ils ont continué à sauter, à rire et à chanter. Le gâteau, un boulanger faisait un gâteau pour bébé et pour moi. Il l'a tapoté, il l'a piqué, il l'a marqué avec une abeille. Et il l'a mis au four pour bébé et pour moi. Jacques et Gilles sont montés sur la colline pour chercher un litre d'eau. Mais Jacques est tombé et s'est cassé la tête, et Gilles est tombé après que Jacques soit monté. Ils sont revenus à la maison, Jacques avec sa tête blessée, et Gilles avec un cœur brisé. Une petite araignée est montée dans la gouttière, mais la pluie l'a emportée. Elle est sortie, et le soleil a séché la pluie. Elle est remontée dans le bec verseur, et elle a continué à chanter sa chanson. Les 5 petits canards sont sortis pour jouer, mais 2 ont disparu. La mère canard a appelé les 4 restants, et ceux-ci sont revenus, mais avec des blessures. La mère canard a pleuré, car elle avait perdu 2 de ses petits canards chéris. Les roues et les roues dans le cul tournent en rond, en rond, en rond. Les essuie-glaces du bus font swish, swish, swish. Le klaxon du bus fait bip, bip, bip. Les mains et les pieds, des mains et des pieds, des doigts et des orteils, des yeux et des oreilles, des bouches et des nez. C'est la chanson des parties du corps, la chanson des mouvements et des gestes. Le hockey-pocket, tu mets ton pied droit dedans, tu mets ton pied droit dehors, tu mets ton pied droit dedans et tu le secoues tout autour. C'est la chanson du hockey-pocket, la chanson qui fait rire. Et qui fait danser. L'homme au muffin, connaissez-vous l'homme au muffin? L'homme au muffin qui vit à Yorilan? Oui, je connais l'homme au muffin qui vit à Yorilan. Bingo, il y avait l'infermier qui avait un chien, et Bingo était son nom. Bingo, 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 et Bingo était son nom. La chanson de Bingo, la chanson qui berce et qui joue avec les mots. Kingo était un maroto, et un maroto était-il. Il a appelé sa flûte, il a appelé son bateau, et il a appelé ses 3 violonneux. La chanson de Kingo, la chanson qui fait danser et qui fait chanter. Simple Simon a rencontré un P, et il est allé à la foire. Il a laissé son man à Simple Simon, et il a montré son penny. Simple Simon est allé pêcher pour attraper une baleine, mais il s'est piqué les doigts très fort, ce qui a fait siffler le pauvre Simon. Et ainsi, la chanson des rêves continue, la chanson des enfants qui jouent, qui rient et qui chantent. La chanson qui berce et qui joue avec les mots, la chanson qui fait rire et qui fait danser. La chanson des rêves, la chanson des enfants, la chanson éternelle. La ferme de McDonald's, un endroit où l'on pouvait s'attendre à trouver de la joie, de la musique et des amis. Mais, ce jour-là, tout a pris un tour inattendu. Nous étions allés chercher de l'eau dans un TH, mais bientôt, la situation a dégénéré et le pauvre Simple Simon a commencé à nous mordre tous. Le vieux McDonald, avec sa ferme remplie de sons et de bruit, nous a accueillis avec un grand sourire. Il y avait une vache qui meuglait, un cochon qui grognait et des canards qui coin. Mais, malgré la beauté de la ferme, nous avons commencé à nous inquiéter pour notre sécurité. Le vieil homme, avec son chapeau et sa barbe blanche, nous a regardés avec une expression inquiète. Il a essayé de nous calmer, mais Simple Simon a continué à nous attaquer. Nous avons essayé de fuir, mais il était partout. Les musiciens, qui étaient venus chanter et jouer de leurs instruments, ont été pris de panique. Ils ont commencé à jouer de la musique, mais ce n'était pas suffisant pour calmer Simple Simon. Il a continué à nous mordre, comme s'il était possédé par un diable. Nous avons essayé de nous éloigner, mais il était trop tard. Simple Simon a saisi l'occasion pour nous attaquer. Les musiciens ont continué à jouer, mais nous avons dû nous sauver pour échapper à la colère de Simple Simon. Aujourd'hui, nous nous souvenons de cette journée inoubliable à la ferme de McDonald's, où la musique et la joie ont été remplacées par la peur et la panique.